today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Tikupasirani mndandanda wa anthu amene avomereza kukapereka zikalata zawo zoyimira pa utsogoleri wa dziko lino ku Malawi Electoral Commission. Kumeneku ndi ku Bingu International Conference Center BICC, ndipo mwambo umenewu ukuyembekezeka kuyamba lachitatu pa 24 July mpaka na pa 30 July mchaka chino cha 2025. Nde awa ndi ena mwa mayina amene atsimikiza kuti akapereka zikalata zawo ku MEC. Nde mndandanda wathu ukuyamba motere. Tiyamba ndi anthu amene akukapereka mu tsiku limeneli la pa 24 July omwe akukapereka zikalata zawo ali motere. Pepani mutikhululukira kuti tili ndi chimfine ndipo zimene tikuwerengazi mwina muzitha kutimva movutikira, koma tili ndi chikhulupiriro kuti tiwerenge bwino ndithu kuti mumve mndandanda wa anthu amenewa. Ndipo munthu woyambirira kukapereka zikalata zake pa tsiku limeneli ndi Mayi Joyce Banda, yemwe ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino, amenenso ndi mtsogoleri wa chipani cha People's Party. Iwowa akapereka mchigawo cha kummawa nthawi ya 9 koloko, ndipo akakamaliza kupereka iwowa achiwiri awo akabwera pa nthawi ya 1:30. Amenewa ndi a Adil James Chilongo, a Independent. Amenewa ni mtsogoleri amene akuyima payekha, ndipo amenewa ndi amene azatsatana ndi Mayi Joyce Banda kukapereka zikalata zawo nthawi ya 1:30 masana. Ndipo pa tsiku lomweri kukabwera mtsogoleri wa chipani cha Nationalist Patriotic Party NPP, amenewa ndi a Daniel Dube, amene akapereke mu nthawi ya 3:30 madzulo kumeneku ku BICC. Ndipo tsiku limeneli ndi amene adzakwangule ndithu kukapereka pa 24 July 2025. Tiyeni tipite tsiku lina limene ndi pa 25 tione kuti pa tsiku limeneli akapereke ndi ndani zikalata zawo. Ndipo lachisanu pa 25 July mmamawa pa tsiku limeneli amene akayambirire kutsegulira mwambo opereka zikalata zomuyenereza kuyimira nawo pa utsogoleri wa dziko lino ndi mtsogoleri uja wakale wa dziko lino amene ndi Arthur Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive Party DPP. Iwo ndi amene akapereke zikalata zawo mmamawa 9 koloko pa tsiku limeneli la pa 25 ku BICC. Ndipo otsatira awo pa mbuyo poti apereka a Peter Mutharika ndi a Miriam Tobias. Iwowanso ndi mtsogoleri wa chipani choyima pachokha. Tingonena kuti ndi mtsogoleri oyima payekha, alibe chipani ndithu. Ndipo iwowa azakapereka mu nthawi ya 1:30 masana. Akamaliza amenewa amene akukabwera pachitatu akutseka tsiku limeneli ndi a Frank Tumpale Mwenefumbo achipani cha National Development Party NDP rather. Ndipo amenewa akapereka mu nthawi ya 3:30 masana. Ndipo iwo ndi amene azatseke tsiku limeneli la pa 25 July 2025. Tiyeni tipite loweruka pa 26 July tione kuti tsiku limeneli akuzayamba kupereka zikalata zoyenerera kuti ayimire nawo pa utsogoleri wa dziko lino ndi ndani. Pamenepa pali Atupele Austin Muluzi achipani cha United Democratic Front UDF. Amenewa
azakapereka 9 koloko mamawa wa pa 26 kumeneko ku BICC. Ndipo otsatira pambuyo pa Atupele Muluzi amene akukapereka zikalata zawo ku Meki ndi Kondwani Nankhumwa, amenewa ndi achipani cha People's Development Party PDP. Iwo akapereka mu nthawi ya 1:30 masana. Akamaliza amenewa akubwera ndi Cosmas Felix Chipojola Independent, amenewa akapereka mu nthawi ya 3:30 masana kutseka tsiku limeneli la pa 26. Ndipo iwowa ndi amene akamalizire ndithu pa tsiku limeneli. Tiyeni tipite mwammangu pa 27 July 2025 kuti tsiku limeneli akapereke ndi nani wotsatira pa tsiku limeneli. Amene akatsekulire tsiku limeneli kupereka zikalata zake ndi mtsogoleri uja wa chipani cha UTM Dr. Daliso Kabambe, amenewa akayamba kupereka mamawa 9 koloko. Ndipo akamaliza amenewa akabwera ndi Kwame Bandawe achipani cha tikanena kuti totanthauza kuti akuti chipani chawo chimanena kuti anyamata, atsikana, azimayi. Ndipo iwo akapereka mu nthawi ya 1:30 masana. Akamaliza mtsogoleri amene wa chipani cha akabwere ndi mtsogoleri uja oyima payekha amene tamakhala tikumaona zaka ndi zaka akuyimiranso nawo ndi independent amene ndi Reverend Kalia. Pa 27 July akapereka mu nthawi ya 3:30 kutseka ndithu tsiku limeneli. Ndipo tiyeni tipite pa 28 July pa tsiku limeneli amene akapereke zikalata zake oyambirira ndi mtsogoleri uja wa chipani cha Liberation for Economic Freedom Party LEFP, amenewo ndi mbusa Dr. David kandi Dr. Komano, iwo ndi David Mbewe. Amenewa ndi amene akatsegulire ndithu tsiku limeneli la pa 28 July limene lizakhala Monday. Ndipo otsatira pamenepa amene ukapereka zikalata zoyenerera kuti ayimire nawo pa utsogoleri ndi Akamuzu Chiwambo a People's Transformation Party Petra pa 28 July nthawi ya 1:30 masana. Ndithu pa tsiku limeneli la pa 28 amene akukapereka ndi anthu awiri okha basi amenewa ndi David Mbewe komanso ndi Akamuzu Chiwambo. Tiyeni tipite pa 29 July kuti tsiku limeneli akapereke ndani. Ili ndi dzina lodabwisa kwambiri limene anthu sakuyembekezera ndipo samayembekezera kuti iwo athadi kuyimira nawo pa utsogoleri wa dziko lino. Ndipo iwo akukaperekadi ma nominations paper awo kumeki. Amenewa ndi Michael Usi achipani cha Oja Zake Alibe Mlandu Oja Zake. Ndipo iwowa akapereka mamawa nthawi ya 9 koloko ku BICC kumeneko. Ndipo akapereka Michael Usi amene akaperekenso ena pa tsiku limeneli ndi Jordan Sauti achipani cha Patriotic Citizens Party PCP. Ndipo akapereka nthawi ya 11 o'clock mamawa wapa 29 July. Akamaliza amenewa akapereke zikalata zawo zowayenereza kuyimira pa utsogoleri wa dziko lino ndi Kasim Chirumba achipani cha Assembly for Democracy Development ADD. Amenewanso ndi mtsogoleri ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wakale wa dziko lino mu nthawi ya Bingu wa Mutharika. Ndipo amenewa akapereka pa 29 July 1:30 masana ndi amene akapyede tsiku limeneli. Otsatira kapena kuti tipite tsiku la pa 30 tsiku lomaliza amene akapereke zikalata zawo zowayenereza
kuyimira pa utsogoleri wa dziko lino alipo anthu awiri, ndipo oyambirira ndi mtsogoleri uja woyima pa yekha Smart Swira, amene akapereke nthawi ya 9 koloko mmamawa, ndipo amene akupyeda zonse kufika kumapeto ndithu opereka zikalata zowayenereza kuyimira pa utsogoleri ndi mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Makathi Chakwera, amenewa ndi achipani cha Malawi Congress Party MCP, amenewa akapereka nthawi ya 1:30 masana. Kumeneku ndiku BICC. Nde umenewu unali mndandanda wa anthu amene atsimikiza kuti akukapereka zikalata zotsimikiza kuti iwowa apikisana nawo ndithu pa chisankho chimene chikubwera pa 16 Septemba mchaka chino cha 2025. Ndiyeno tili ndi funso kunena kuti pa mndandanda umenewu mukaonesesa mayina amene ali pamenepo, dzina limene likusowa ndi la ndani? Tiwuzeni mu comment section kuti amene mumuyembekezera kuti apezekapo komanso amene akuthamangathamanga pa ground kupanga kampeni koma dzina lake palibe pamenepo ndi ndani ni ndani. Ndi tidikira mutiuze mu comment section. Kumeneko ameki anena kunena kuti akunena kwa anthu onse amene akuyimira, akulangiza anthu onse amene akukapereka zikalata zawo kunena kuti azatsate malamulo a meki ndithu, komanso azasunge nthawi mu mndandanda umenewu kuti pasazakhale zosokoneza zilizonse kuti anzawo enanso azapereke zikalata zawo zowayenereza. Ndipo akunena kuti mtsogoleri wina aliyense akumpasa nthawi yokwana 1 hour kuti akapereke zikalata zimenezo, osadusa pamenepa, chifukwa choti musiku limene muzakhala kuti anthu angapo akudikirira kuti akapereke zikalata zawo. Nde ili ndi langizo limene apereka ameki. Komanso akulangizanso osatira zipani amene ndi masapota azipani kuti azikasangalala mosunga mtendere, bata ndi mtendere, pasakakhale zosokoneza zina zilizonse, komanso pasakakhale kuwasokoneza anzawo akamaka kumana nawo munjira okapereka zipepala zimenezo zoyimira pa zisankho, sikuti pakakhalenso nkoke kapena kuwasokoneza anzawo kuti asakafike ku BICC. Ayi ndithu, umenewo ndi uthenga wopita kwa masupporters. Ndipo tsiku limeneli monga mukudziwa kutera kuti ndi tsiku la pamwamba kwambiri, ndipo ndi tsiku limene ife tizaone azisogoleri akutionesa amene akayime nawo pa zisankho ngati ma running mate, ndi amene tikadziwa tsiku limeneli. Nde ife tikungodikira mwatchero kuti tikaone kuti tsiku limeneli zizayenda bwanji, nanga auje akayime ndi ndani pa zisankho zimene zikubwerazi. Nde tingokufunirani zabwino zonse azisogoleri amene munakwanisa kukapereka 10 million kumeki, komanso kuonesa chidwi ndithu choyimira nawo pa utsogoleri wa dziko lino. Chokera kuno Malawi lero tingoti zabwino zonse azisogoleri athu. Kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse, koma osayiwala kupanga subscribe, comment, like, komanso kupanga share kuti anzanu ena aoneko, komanso tiziyendera limodzi.